Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas pasama kinibugot kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno pas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken karikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes kakailan 31 ti mabilang ini bulan ti Enero 2023 agtapos itapo ti muna bulan ti tawen 2023 gagayem keng kamsat manipod po ti ENR online may danon manen kada kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin idasar mi apo digiti damag nga amok nga da pakasiknan tay amin sa pada ken wagasa po tapno informaran da kayo kadagitoy nga paspasamak gagiyem. Okay, digiti insagana tayo apo iti Bineg National ICC when to International Criminal Court digiti investigador da kano apo kundi na rin ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile no umay da agin investigar ditoy gapot ako na awan ti jurisdiksyon da apo iti pagilyan tay nga Pilipinas. May naigidi dito, timet mangidadaulo apo ti nailyan na pulisya gagiyem kay kamsat ni PNP Chief Azurin. Ada apelana apo ti ICC nga rumbeng nga tinasao nga grupo bigbigen wenno dayawen ikanda apo iti importansya ti soberenya ken judicial system iti pagilyan tay nga Pilipinas. Iri sa bali nga bangir, idi kalman. Ada dati apela apo ni Senator Win Gatchalian kadagiti local government units nga tumulong da apo kadagiti pagadalan tapnon ti kasta maalaw digiti agad-adal nga di na ammo wenno saan na makasurot iti panagbasa ken panagsurat gapu ta rumrumar apo kadagiti nayuswa tapong aktibidad iti Baguio City dakkel abilang ado nga amang digitay naka-enroll apo kadagiti public schools ti saan nga makasurat ken saan nga makabasa. May nagi detoy ni Education Secretary gagiyem kamsat Sara Duterte Carpio kinunana nga idasar na ti sitwasyon ti pagilyante nga Pilipinas ti Bineg ti edukasyon kakabsat ken gagiyem. Iti sa bali nga bangira po classrooms shortage sa po ti classroom may sa kadagiti prioridad ti DepEd. Iti sa bali nga bangir public apology ti gobyerno ti Kuwait gagiyem keng kamsat iti pamilya Ranara wenno makidkid daw wenno daw dawaten da po nga adda ti aramiden nga public apology gagiyem kamsat deti pamilya Ranara deti apo deti pamilya ni Jollibee Ranara nga napapatay ijay Kuwait babaen iti anak ti amo na pinuuran na apo sana inbatilatan iti tenga ti disyerto. Ken padaanan nyo, gagiyem, makidamag tayo apo iti probinsya ti Abra, babaeng ken ni RG Lorenzo, iti TB Abra, gagiyem ken kabsat, nga pakasiknan deti nabagkong abogado, gagiyem ken kabsat, sinerek diti suspect diti bufete na, ijay nga nadanda ti argumento, nagtinaga po ti pamagkong, deti aid ni attorney, pinaltugan na po dito yung suspect ka nagresulta iti ipapatay tinasao nga suspect gagiyem keng kamsat. Di ba? Ado na po dito abogado nga mapapatay kakabsat keng gagiyem. Padaanan nyo po maki-update tayo kay ni Mr. RG Lorenzo mani po dito TV Abra gagiyem keng kamsat. Amin di gitoy tampok pa rin may isang oras nga panakaidanong karakay programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sungbat tinangato agasto si pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri aming nga klase ti mula ken para kariri taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asirig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tuloy, ti programa tayo Damdamag ni Berto. Agyaman tayo po ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121Z, Flores Street, di Ciudad Tilawag. No, adarik-ring na inyo apo, iti bagiyo, katyet yung ikonsultar ti doktor, mapan, iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Thailand.
Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment ti Barangay 50 Butong dito Siyudad Tilawag. Babayan ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibo na po di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City, dito Siyudad Tilawag. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo apo. Mabalin na kayong maserbihan ti TMT Construction Company iti nababang presyo babayan ken ni Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po ti Balintawak Street, Lawag City at daan ka rin kakalaing nga aircon technician na tapno or nusenda ti problema ti aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao manibo na po iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Okay, at tira po ni Mr. RJ Lorenzo manibo diti Abra TV, wenno TV Abra gagayem kamsat makidamag tayo. Kadeti nagbali na kaso wenno panakabagkong ni Attorney Hamilcar Birgonia, pakiramanan na po dito close aid na. Ngem DJ suspect gagiyem kay kabsat napapatay. Papagayam. Okay. RG, maraming salamat. Itited mga gundaway. Tibiyang ti damdamag ni Berto. So, kumustan? Tinagduraasan ti investigasyon. Dito pasamak. Iti may isang abogado. Dita Abra. RG, please go ahead. Alright, so nembaga panggal daw kasamang Robert, actually, dito kustodiya, dibiyang di PNP na ito'y suspect, iso iti mapila nila di reklamo. Aside ka DJ involvement na, ka DJ mismo that insidente, iti mapailan tayo dito, iti possession, iti marijuana. Kapasang karoon na alam man yung iti kontak may isang pakete iti marijuana kasamang Robert. So kanagito yung gundaway ni Attorney Hamilcar Bigornia na isang oras di may isa kanita ay nasugatan kapo kanita na nakamag na pamagkong kitawan di munang rason no di kat mamati na dahito kat epekto iti illegal na droga iso kapuna nga naaramid dahito na nakamag itang insidente kasamang Robert. Okay. Yung DJ pan nakapapatay, DJ suspect, agkaano da gitoy? Deti adeta iti PNP, ken deti napapatay, RG? 10-9. Agkaano da gitoy? Deti napapatay, ken deti suspect nga deti biyang ti Philippine National Police. Agkapsat na kasamang Robert. Dito natay nga suspect, imura nga nabigbig nga ni JR Bergonia. Kabayatan nga dito ay mismo at kapsat na nga natiliw, nabigbig nga ni John Mark Bergonia. Actually, base sa investigation niya, itibiyang PNP can asto DJ interview tayo kan ni Attorney Hamilcar Rumumar, dagito agkapsat, iti naglukan di may isang tricycle. And then, di magasta, kada ito'y mismo law office ni Attorney Hamilcar, ken sadyang bimaba dito datay nga ron nga suspect ni JR bimaba simrek kada iti mismo law office nagsaludsod regarding kada iti Rumumar release paper iti kasamang Robert ngem maborbortsaan ti abogado kapot sana may kamamo daytoy nadakamat nga lalaki no apay nga anya DJ bagbaganay na tanga release paper ken nagpabigbig nga iso na kanuket ni Nazareno iso nga that time nagpangaduan ni abogado nga sa Bali or mauwan di panulot na dito na nakaman nga lalaki so nga parwaranda kadito na nakaman nga law office ngam nagtinagmatan di day sana pa nagkinawata nga nagitunda iti dito pamagkong kasamang Robert. Okay. So ada kadi background or pakakonfirmaran nya adda diferensya DJ panagpanpanunot tinasaong tao nga simrek kada iti law office ni Attorney Hamilcar. Negative kasamang Robert ngem as to DJ statement DJ kapsat na DJ natiliw prior DJ incident nagusar tapay lang iti illegal na droga inadbider lang nagusar na karon iti may isang pakete iti shabu bimatak tapay lang karabyan na and after that dimagas na karon kada ito'y nasa uitatang law office kabigatan na kasamang Robert. Naman tayo base kada ito'y storya tinanang dito'y nagiti suspect nga dito'y anak na
madmadlawnan nga kasla mga awan ti panunot DJ anak na DJ natay gapot previously pinanawan pa ni Baket na kasamang Robert gapot alleged niya the reports nga kabilan na ni Baket na and then DJ kaslang sumali mo din panaggapan panunot na dati mismo ita anak na kas kung kumpirmaran dati mismo ita ina kasamang Robert. Okay. DJ nausar nga armas iti pa nakapaltog deti suspect nga pimusay under sa sinot na kainagaanan deti nga na armas RJ. As to DJ Paltog, dati na-recover na di mismo compound, di may isa kwarto within the compound. Dati ayan na Attorney Bigornia kasamang Robert na-recover dati may isang kalibre 45 nga iso iti patyad na karod nga nausar dati na nakamat nga panakapaltog. Dati nasa itatang suspect na ni JR Bergonia kasamang Robert. DJ panang paltog dati security aid kat base kina Attorney depensa na karo din after na talagang iwas-iwas na kano DJ Consilio kasamang Robert na rason napilitan allegedly diti na nakamanitang aid nga pinunutan diti paltog ken pinaltugan na diti na nakamat na suspect. Okay, di ba may sugat yung security aid tsaka yung si attorney RG ana ti sugat digiti dua? Yes. Ni Attorney Bigornia kasamang Robert at dati sugat na dito Chan. At dahil may isang sugat na dito, nadait iso na I think may isang salag didait na magta sang isot na unag kunana kapag medyo nakailag di muna and then may kadwa jamatan na alaan na iabot na DJ mismo tatapot silyo kaditi Chan na. Imo na nga binabagtong base kaditi istorya ni attorney kat DJ 8 kasamang Robert. Ti sugat naman diti 8 yan ti collar bone may sa jay napagpong dito nga part ken paisa iti bukot DJ ti naamuan tayo ken di balang pa dito iti operasyon so na grabe la DJ 8 compared ta ni abogado nga basigla ka dito chat na kasama. Okay. With that kita nga sugat na ano na pa lang na manage na pa lang nga pinaltugan na dito na saong suspect RG. Yes, 10 point that kasamang Robert namanis na pailaeng dito natakamat na 8 na napaltukan nga ron dito mismo itat suspect na nagkasakaba naman di tama di bala di palto di mariro di nakita ulo di kang runaan na rason nga napay dito na nakamang suspect kasamang okay, so ti talaga nga ano ta parang napagtripan lang deti suspect ti Simrek kadeti bupete or law office ni abogado. Then for that, DJ, iti makikita tayo ken kas may kung confirmar iti biyang ti abogado kasamang Robert sa anda mga kliyente ko madi dito anda magamo anda ginamo DJ ti statement even DJ natilyo nga suspect papi nya di plano yung amin kun tayo base ka DJ interview tayo kat awan hanamo DJ plano kasi ni manok na DJ ti na ibagana ken handa man mo ni abogado basta nagsartang sa jail of him and then simrek dati na nakamad nga natay nga victim nagsalsaludsod mata di ona gahinga nga nagdasanda pa nagkinawatan na sa mga robot. How true nga deti Mesa deti nakabalod tata or mabalin na iso ti may saklang nga ket iso tinangyawat ka di patadem nga nausar ka deti nga panaka bagkong di security aid ken ni attorney Hamilcar RG agpaiso di jay. Yes. Paiso data base ka DJ storya dati natiliw habang adadyo ulit dati kabsat na ni JR siyempre di baon kayo kasi na parang kinawakan nagkikinabildan kasabang Robert siyempre marayat dati kabsat dati JR napanamat ng inyawat dati Consilio ngayong gapuna manipod ka DJ nagluganan ng tricycle kasamang Robert after nga naiawat na DJ nga nagpagkong nga ro din dati na nakamagkanatay nga victim ay na suspect ko lang kaya hindi makita dito DJ Aren nakasjay nagpagkong ni Manong na kaya pinaltungan na ni Manong na timarayin dito yan kinamat na aging nga na corner dito iti sango iti tiyendaan almost mga nagdak mariro mga more or less 500 meters away manipod ka DJ mismo crime scene. Okay. So anat di mabalin nga ikaso da
kadeti kabsat deti pimusay RG. Ti may bagbaga kada tayo base ka DJ ano di kalamang ket attempted murder DJ di paisa nga dako ka DJ participation nga rod ka DJ na nakaman itang insidente kana sa edad DJ possession na iti marijuana DJ iti manamnama posible nga sangwen na kalamang Robert ngem i-confirm danton no anya ti nagtuloy niya nga reklamo nga in nasagana iti Philippine National Police. Okay. RG, maraming salamat. Iti inted ba udaway itatang aldaw. Okay, no kahit mo kuti ko mablaaw ka diti kapamilya, especially pagudpod. Go ahead, RG. Go ahead. Alright, thank you very much kadamang Robert. Yan ingat kayo lang ta. Nang rora yung pagudpod, yung marirok todo ka nung malit at kadamang Robert. Good day. Okay, maraming salamat Mr. RG Lorenzo. Manipo na po iti Abra TV. So di po di pasama kita nyo drugs ti rumrumar nga rason na no apay apo nga napagtripanda detoy abogado gagayem kay kamsat. Base kada iti reports simrek detoy Mesa adagaponda ngem confirm in confirmar detoy Mesa kada iti suspect kamsat na metlaeng nga nagusarda iti illegal drugs. Gagiyem kamsa. So napagtripanda. Saan met niya mamu ni abogado Bigornia, dagito nga duwa nga agkabsat. Saan na met a kliyente ida. Ngayon dakas la dokumento nga sapsapulen da. Aon ti amu ti abogado. Aging gaapo nga nagbibinara da. Inruarda, di imparwarda. Ang DJ Ruaren na makidin nanugan met ni deti napapatayen nakidin nanugan deti abogado kan DJ security aid na gagayem kabsat agingga nga inyawat DJ Mesa kabsat metla DJ biktima nga natay nga napanang sir ka di patadem na bagkong apo ni apo abogado ken DJ security aid na agingga nga awanen kano apo awanen na ti tsansa awanen ti other choice pagpilian ti nasaong security aid pinaltugan na apo deti lalaki nga adda iti influensya ti may pawil nga agas gagiyem kabsat nga nagresulta iti papatay na tatta di kabsat na isu ti mapilaan kano apo iti frustrated murder ngem parang awamet participation na malaksid kadayjay panangyawat na apo kadayjay kutsilyo wenno patadem kadayjay kabsat na nga isu apo ti inusar di kabsat na nga nang bagkong kadati abogado pakairamanan apo deti security aid na gagiyem keng kabsat nga nang itunda apo ti na grabe gapo ta pinaltugan nga ron ni security aid deti na saong suspect gapo iti panangatakar na kadakwada panangatake na kadakwada gagihim kabsat usar apo ti maysa nga patadem kutsilyo gagihim ken kabsat but confirm babae na po kaditi kabsat na nga nadaytay ti kustudyer ti Philippine National Police ken manamnaman mapilaan iti kaso nagusar dagitoy apo iti may pawila droga kita nyo drug related apo pati bupete ti abogado paghangangawan nga pagtripanen gigigim kay kabsat kasi basag na po yung nila panunot da saan na po nga nasimbeng ngem base apo kaditi parents deti digiti suspect addan sumagmamano nga al-aldaw nga maobserbaran da nga adda sabsabali apo DJ gargaraw deti napapatay imuno na base ni RG ket pinanawan ti asawa na gapo siguro iti kina drug dependent na gagiyem kabsat kabkabilin wenno dangdangran na so nga saan niya nasimbeng apo ti panunot na detan napagtripan na napo deti bupete wenno law office ti maysa nga abogado kita nyo nakaamamak mapasama ka po dahil ket adda pa nakailaig na iti illegal nga droga kay happy viewing kani Jesse Boy Baros dita Paranaque kani friend Chita Guillermo Danog ani mga Aurelio Fiesta Jr. ije Honolulu, Hawaii. Okay, agsublite ito po para kadigsab sa bali pa ngayon kami desar kada kayo di programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Kakailan nadto ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. At dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni iso ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya,
panyo pero na anyaman ang nadalos alupod. Ti maudi nga tip ket iti kay kuma panagpa-check up ti lapayagyo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma may baybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy-tuloy. Dan na palabas po, 34 minutos kalpasan, ti oras yung alas 12. Ada dito yung nagbali na po nga rakurak ti Presidential Legal Council nga ni dating Senate President ken dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile gagiyem kung kakabsat. Dati kinadapan na kay naig na kadati panangi purpursigi ti International Criminal Court ICC nga adda po di may SWAT nga panag-investigar nga baba nag-investigar da gapo apo iti war on drugs ti past administration wenno ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte ngem ure kadeti katugtugaw nga presidente ni apo presidente Bongbong Marcos adamit na po digiti napapapatay may panggep apo ti war on drugs gagiyem kay kamsat so dati nagbali na kapatunutan ti Chief Presidential Legal Counsel nga ni Juan Ponce Enrile saan kanu nga rumbeng nga palubusan ti gobyerno ti umay panag-imbestigar ti asinuman wenno panag-imbestigar ti ICC iti asinuman na opisyal ti gobyerno dati ket sigon ken ni JPC wenno ni Juan Ponce Enrile gagiyem kay kamsat kunan ni Enrile kas abogado ti presidente saan na nga bigbigen ti jurisdiksyon ti ICC ken awan ti sovereign power ti ICC dito pagilian nga Pilipinas. Nusyak ti masurot ko na ti ni Enrile saan ko nga ipursigi ti panag-investigar digiti taga ICC dito pagilian nga Pilipinas ken rumbeng nga arestuan da ti gobyerno no umay dag-investigar dito ket kitain da digiti pasamak seknan iti war on drugs. Segon pa iken ni Enrile rumbeng nga dumawat ti ICC iti permiso iti pagilian nga Pilipinas wenno ti gobyerno ti pagilian tayo tapno sumrekda ket yuswat da ti panag-investigar iti pagilian. Inaramid ni Enrile detoy nga nagbalin nga rakurak na kalpasan nga pinalubusan ti ICC ti nagbalin nga kiddaw ti prosecutor detoy nga may tuloy ti investigasyon gapu iti nadarang nga gyera kontra iti illegal na druga dito pagilian ng Pilipinas. Kunapay iti International Criminal Court nga saan da nga satisfied wenno mapnek iti newswat ng investigasyon ti gobyerno seknan iti issue ti illegal drugs. Imunan nga inpeteng na ti napalabas nga administrasyon ket agan andar ti justice system ti pagilian isu nga awan ti nyaman nga rason nga baki sausaw ti ICC may panggap iti issue ti legal drugs when war on drugs. Inpeteng ket din ni Enrile nga saan nga sinalungasing ti dati Presidente Rodrigo Duterte ti linteg idi ibandar na ti crackdown kontra apo kadaytay agilaklako ken usar iti illegal a droga. Yan po si dating Senate President Juan Ponce Enrile, dating Defense Minister apo ti pagilian ng Pilipinas, gagayem kay kakamsat may isang mabigbig nga abogado. May nagiti detoy adamit ti apela apo ti PNP, babaen iti PNP chief gagayem kay kakamsat. Imapelamet apo ti Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Iti International Criminal Court nga bigbigen na kuma when ikan na ti importansya ti judicial system ti
ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Kagiddan dato iti nagbali na rakurak ti ICC nga plano da manen nga ituloy ti investigasyon da iseknan ti war on drug campaign ti administrasyon ni dati Presidente Duterte. Segon ken ni PNP Chief Rodolfo Azurin, awan ti rason ti ICC tapno agimbestigar iti war on drugs ak iti napalabas nga administrasyon gapot addaan kanumet ti pagilyan na iti uswat ng investigasyon seknan apo kada iti possible lapses iti anti-drug campaign ti Duterte administration. Inpeteng ti mangidadaulyo ti Nelia na Pulisya nga ti Pilipinas kinadaan iti agdama ken natibker epektibo nga maipatpatungpal nga criminal justice system ken aktibo ti legal proceedings tapno sungbatan na ti anyaman nga nagbali na nga pannakasalungasing ti kalintigan ti tao, kalintigan pantao seknan iti anti-illegal drug campaign iti napalabas nga administrasyon. Kinagpaysuna ko na ni Azurin nga adanda ti gigaman nga administrative charges iti biyang ti PNP Inter-Affairs Service wenno IAS ken sumagmano nga drug cases nga naipilan iti korte kontra kadi sumagmano pa nga drug personality nga deti ket mangipaniknek wenno kayat nga sawen nga aktibo ti panang sungbat ti nailya na pulisya di problema ti pagilyan no ti illegal na druga ti pagsasaritaan ken ti international discipline issues iti si Bubukel nga organisasyon ti kapulisan. Malaksid iti detoy inpeteng pa ni Azurin nga naiget ti panakikoordinarda ti Department of Justice seknan iti panangadal kadagiti kaso nga pakiramramanan digiti pulis tapno agsungbat digitoy kabayatan na iti sabali nga banger kinunamet ni Azurin nga nakasagana ti nailya na pulisya nga umawat ti tulong manipod ti ICC ngem inlalawag na nga ti Pilipinas may laeng ti mangyuswat ti proseso wenno panagimbestigar pakaseknan detoy. May panagip nga di November 2021 sinuspensyo ti ICC ti pangyuswat na ti investigasyon iti crime against humanity nga napasama kidi kasagsagan wenno kagitingitan apo ti panagraira ti kampanya kontra iti illegal na druga da babaen iti administrasyon ni dati Presidente Rodrigo Duterte. No pa iti kasta, iti napalabas nga Enero 26 inyanunsyo ti ICC Pre-Trial Chamber nga inaprubarandan ti kiddaw ni Prosecutor Karim Khan nga maituloy ti investigasyon ti sitwasyon ti Republika ti Pilipinas gapupay laeng iti saan nga pannakakontento dagitoy iti reswat nga investigasyon pakasiknan ti nasao nga issue ti illegal drugs gagayem kay kaamsat. Ayun okay. Siyempre, ada pagibasbasaran ni Apo Enrile together with PNP Chief Rodolfo Azurin nga mangibaga iti jay awan ti sovereign power ni ICC dito pagilyantay nga Pilipinas or sinumet Apo hamngat ba ipalubos nga basta sumreklat na ti sino a grupo nga awan dito panagkortesiya na when pangkid daw na nga umayak man ore detan tupay may isang klase ti barong-barong nga balay no serkem latta may bilang nga bastos ka no agda aking kukwa ure pe saan nagnanay di jay ure kasla rest house na lang serkem latta nga abdi kag pakada amit nga maipalubos ti kasjay na gagayem king kabsat nga kas kadetoy sarsaritaen ti Presidential Chief Legal Counsel nga ni Juan Ponce Enrile gagayem king kabsat saan niya maiparbeng nga mamuyo adda makita nga kasla negative reactions ditoy ti subagmamano nga grupo especially digitay mangipetpeteng nga dete anakda te kabagyanda isu nga mismo inosente no maipanggep ti illegal na druga ti pagsasaritaan amuyo deti ti mang bibiyag iti kalikagumda nga malawlawagan no ana nga talaga ti punto ti gobyerno iti war on drugs. Kasano ti implementasyon na? Amuyo, datay amin. Kayat tayo Apo nga madalusan ti lugar nga ayan tayo Apo seknan ti illegal na druga. Sinot madi,
gagayem kay kabsat. Nagado apo digiti drug related cases. Paspasamak nga dapan nakainaig na illegal na droga. Diti nakidamag tayo di abra, drugs manen, sabog-sabog da. Dapat adadat influensya di illegal na droga, sinerek da po di bufete, wenno law office, di may isang abogado di abra, nagresultaan na, gapot agpagunggan matin di nakasyabu, naka-adait influensya di illegal na droga, no other choice ni security aid, pinaltugan na, natay, ket no nga ruden isuda tinapapatay ni sabog ni naka-adait influensya di illegal na droga, gagiyem keng kabsak, no isudat na disgrasyan, anhalaeng na po, nagang angawan na latan, ket may isang abogado, gagiyem, security aid na, medyo grabe, di sugat na, ni abogado, nakailag, dalabasit, tama na, kakabsat keng game yung Jemesa, dabagkong na itibukot, matandaan na tibaga ni RG, dating ay na, okay, adupay, di kita imununan, adati ramisen na ti karuba na, ramisen nat inana, papatayin nat inana, papatayin nat kakabsat na, papatayin nat gagiyim na, patayin nat bagina, agtakaw, gagiyim keng kakabsat, wenno tila adad ditan, niya mapaspasamak, ti may isang adda iti influensya ti illegal na droga. So, sinot madi nga madalusan ti pagilyan tayo. Ngem, deti apo, kapanunutak, nanumo nga magawat ti kapanunutak, addalakit di, no dikit ado, di kitay saan nga umiso ti reaksyon na, when numang kontra apo kadito nga rakurak, especially apo dito rakurak ni Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile, nga arrestarin da di kita taga ICC nga umay dito, nga ag-imbestigar gapot awan ti sovereign power da iti pagilyan nga Pilipinas. Amuyo ado di kita mang namnama nga babaen ti panag-imbestigar ti International Criminal Court, gagiyem keng kamsat malawlawagan na no anya ti punto adda kadi panagsalungasing ti pan nakaimplementar ti war on drugs wenno anya man apo a kampanya kontra iti illegal na droga. Ado di kita mga ibagbaga nga isuda inosente, isuda namulaan, isuda handang agararamat di damot klase ti illegal na droga. Game biglalatan nga isuda ket na operasyonan, biglalatan nga isuda ket na usig wenno na natiliw, inoperasyonan ti PNP, natiliw da, naibalod da gagihim keng kabsat, digijay. So, possible nga adda apo digitay reactions nga mang kontra ka digito yung rakurak, especially di rakurak ni apo Juan Ponce Enrile. But, ipantayo apo ti panunot tayo, adda pagibasbasaran, adda lintay nga mabalin na pagibasbasaran. Awan ti sovereign power ni ICC dito pagilya na Pilipinas, gagihim keng kakabsat. DJ apo ti petpeteng, iba isa mabigbig nga abogado nga ni dating Defense Minister Juan Ponce Enrile, nga itakit abogado ti presidente, gagiyim keng kaamsat, napusgan niya kas abogado ti presidente, ket kunana nga kas abogado ti presidente ibagak when ipalgak ko deti nga kapanunutak nga ti ICC, ti International Criminal Court, awanan iti sovereign power tapnon sumrek iti pagilyan nga Pilipinas, ket agimbestigar seknan kadagiti biktima ti illegal nga droga wenno operasyon ti illegal na droga. Nasken nga arestarin tayo digitoy no umay da sumrek nga agimbestigar iti pagilyan nga Pilipinas, no awan ti panangkid daw da apo iti pammalubos ti gobyerno nga sumrek da tapno yuswat da ti nasao nga panagimbestigar. Sinarurungan deta, deti nagbali na po nga rakurak, ti PNP Chief Rodolfo Azurin, gagayem nga masapol nga bigbigen da, dayawen da, ti justice system, ti pagilyante nga Pilipinas, ken nang ilawlawagan na, nga saan nga nagbaybay adig iti pulis, ini pa nang investigar, kadigitay pasamak, seknan ti war on drugs. Kinagpaisuna ko na ni Azurin, adupay apo digitay pulis, nga naipilaan ti reklamo gapo iti panagsalungasing da wenno pannakabasol da or nairaman da paya po iti illegal a droga. So kitanteo, anya ti agbali na reaksyon digiti opisyal kang runan na kiti Presidente Bongbong Marcos, kadagitoy nga naiparwar apo nga reaksyon seknan ti kalikagom ti International Criminal Court nga mangituloy ti investigasyon dito'y pagilyante nga Pilipinas seknan ti war on drugs.
Dahito yan ti sumbat, tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno, iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ket para ka riti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Dahito yan tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, dapat niya nabati apo nga 8 minutos kasanganan ti oras yung alauna. Tuloy apo tindi pa nagdidina pinagpipin na damag gagiyim kay Kamsat. Okay. Idikal man arimora po deti apela ni Senator Win Gatchalian ti chairman apo ti Senate Committee on Education na
gagayem kay kabsat gapo apo kaditi dumakdakkel nga bilang digiti saan na makasurat, saan na makabasa ket tapno paksyaten ti makungkuna nga illiterate gagayem kay kabsat masapul kano apo ti tulong digiti local government units kadigiti pagadalan gagayem kay kabsat ya tatta ada ti panangidasar di agak akem nga Education Secretary ken Vice President Sara Duterte Carpio iti estado ti edukasyon na dito'y paghilyantay nga Pilipinas. Adda ti pa nagbalbaliw iti K-12 program tapnon ti kasta mas agbalin nga responsive iti panawen kadito nga panawen ti digiti school facilities nga kasapulan iti panaka tarimaan na even private school nga nagsara tapno adda digiti pagkasapulan ti mas exclusive system digitay barbaring apo digitay banag nga in dasar ni Vice President ken Education Secretary Sara Duterte gagayem ken kamsat kinuna ti Vice Presidente ken Education Secretary gagayem ka manipod apo ti 327,851 school buildings ada 189 1,324 nya kasapulan ti panaka patarimaan na kabilangen dito apo ti 89,000 nya agkasapulan kadagitay major repair wenno major work iti nasao nga istruktura ada 21,727 dagiti saanen nga natalged nga pagyaedan wenno pagadalan dagiti agad-adal maibagbagapay nga dati 28.4 million enrollees para iti school year 2022-2023 nya daan ti substantial decline iti private school enrollment resulta dito iti panagsanay ti 1,600 private schools. Dinakamat pa ni Duterte nga ti inclusive bueno inclusivity issues ano sa dinno nga ti edukasyon ket saan nga available kadagiti agad-adal manipod kadagiti indigenous people when isolated ken poor areas gagayem kang absat. Masapul kuna ni Duterte nga ma-improve ti participation rate ti in basic education dinakamat pa ni Duterte nga depekto dinakamat ni Duterte ti depekto ti K-12 program na gigayim kay kabsat. Di ba ngamin na kinunana nga ti programa ket saan nga week wenno nakapoy wenno ti programa ket adda iti diferensyana nakapoy ti teaching methods ti bagbaga ti Education Secretary saan na nga masungbatan ti new realities iti beneg ti edukasyon imunan nga kinuna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti DepEd ket addaan at ti aging gana into Hulyo tapno maipinal ti panaka adal panakasukisok ti K-12 program kinunamit ni Duterte nga kitkitan ti Education Department ti literacy issue nga daytoy ket mabigbig iti 2018 study nga mangipakpakita nga dagiti Filipino learners ket kayat na nga sa awen iti wenno mariribukanda iti basic math gagayem kakamsat kabayatan na kinunapay ni Duterte nga importante ti papel digiti mangisursuro ken kastameten digitay kas lifeblood of the department ti beneg ti edukasyon kunana nga bayat nga digiti mangisursuro ket dedicated kurang met ti suporta para kadagitoy ayun gagihim kamsat ang matatag kunana tumutukoy sa target ng DepEd gaya na make the curriculum relevant to produce competent job ready active and responsibility citizen take steps to accelerate the delivery of basic education facilities and services. Ayun riti gagayim kayong kamsat. So, imuna dito, hindi nakamat na ada pa nagkurkura nga po dito classrooms. Kit dito iti mai-priority gagayim kayong kamsat. Dito kanong pa po ti kalikagom ti adado nga Filipino nga unaenda nga resolbaren ti Department of Education ti ginakurang ditay pagadalan base ti survey in Newswat ti Pulse Asia
iti September 17 nagpatingga ti September 21, 2022 last year ket napagdamagan na po ti 1,200 respondents sa dinno nga nakailista ti issue nga rumbeng aksyonan 52% tinang dakamat nga pinapanagkurkurang ti pagadalan di classrooms DJ ti dinakamat na nga problema. 49% met school learning resources kas ti libro, computer, dinto nga da 45% nga nang ibaga kurang dagiti mangisursuro. Kagidan detoy kayat dagiti Pilipino nga sungbatan ti Departamento ti Edukasyon, ti kalidad ti edukasyon kinakurang ti textbooks, drug testing kada estudyante, nababa nga sweldo digiti mangisursuro, medium of distraction, wenno balikas para iti panangisuro, digiti panagkamali kada iti textbooks, ken masapol nga competence dagiti guro adda adda kompetensya adda competent adda talek da apo di bagida gagiyem ken kamsat dito ket kasapulan pa nga maikan iti atensyon ti panakaipay ti 2,000 allowance para kada estudyante nga self-supporting ken ti seguridad dagiti ubing gapo iti panagraira ti kidnapping. Base apo ti 2019 National Building Inventory 167,901 ti pagkurkurangan na po ti classroom silintero apagilyan nga deto'y ketrumbe nga pagsasaritaan at para iti panakairaman na iti national budget para iti deto'y nga tawen ken mabigbig nga agkasapulan na po iti 420 billion tapno masungbatan ti panakaaramid amin nga kasapulan kang runaan na dagiti classrooms gigiyem kay kamsat. So ayun may saka digiti problema iti beneg ti edukasyon muyo ado na po digiti maibagbaga nga agbalbali na po nga problema adumit den digiti dalatlatag digiti opisyales tuturay nga mabali na maaramid nga solusyon nga nagtalinaed gagiyem ken kamsat nga dakkel ta po ti agbalbali na problema iti beneg ti edukasyon. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras iti dating aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dahil di bagay mo, Robert Berto de la Cruz. Iti Master Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam, tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo, digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon saan lain nga infeksyon iti ngipin kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno
throat tayo. So dagitoy tikitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukop tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Martes, 31 ti mabilang ilibulan ti Enero 2023. Manibo di ENR Online, may danon maning ka na kayo ti programa Tinapalabas. Ready di bagaham yun ni Robert De La Cruz. Kadwato yung technical control ni Maki Paulino Agustin. Pare din kang panangidanon iti maikadwan. Nga pa nakaibasa, dito surat niya nakaipalaunan tinapalabas. Nga nakaibinggasan, ti pakasaritan, ti biyag kinayat ni Pagayam Teo Carlo. Ngayam kasangwanan papagayam, ngentay ituloy nga ibasa ti surat ni Carlo. Agyaman tayo karay ti sumaganad. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lealis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street ti Ciudad Tilawag. Nadarikrik na inyo ako di Baguio ket keto di agpakonsulta ri doktor mapanti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Kabayatan agyaman tayo di John Floor Apartment di barangay 50 Butong di Ciudad Tilawag. Babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Nagnanay di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company. Masarakan dati di barangay 48A Kabungaan, North Lawag City. Anyaman na po ang construction assistance ti kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga Serbian ti TMT Construction Company. Manipot pa nakaplano aging nga di malpas. Ti kayat yung proyekto kang runaan na dagiti pagtengan nyo. TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ti agtagikwa nga ni Honorable Telvin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center na masarakan ti Balintawag Street, ti Ciudad Tilawag. Adaan da iti kakalaing aircon technician tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Agyaman tayo pa kini Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Kastamit ten kini Ma'am Esmer Galisinao, manibod iti Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usarin dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto.
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Dahito yan tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Basa dito surat nga naipatuloy dito programa tayo tinapalabas kablaawan tayo dito sumaganad Mer Dannog, Lisa Dannog, Elmer Domingo ni Medi Dannog kablaawan tayo pa ni Mr. Hector Baitek dita Canada nga manariman tayo agbibuya na panagbibuya na kablaawan tayo iti naragsa ka panagbibuya ni Marianita Anno Lagrio ken kastamit din enjoy uncle kunanto enjoy watching uncle Medi Dannog ejay Hawaii. Greetings coming from Chita Guillermo Dannog iti Banna Ilocos Norte. At yung nga din papagayam ti tuloy ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti napalabas ti pagayam tayo nga ni Carlo. Alisto ti panagtulid ti panawen, Manong Robert. Nagting ti aldaw nga papan na Mami Conchita ken ni Manong Hector eja Estados Unidos tapno. Atendanan da ti panakaitabon ti pimusaya kabsat ni Mami Conchita. Nakasaganan ti lugan nga mangitulod kadakwa iti airpuerto ediday di nga rabii. Nakasaganan met den digiti bagahe. Dito'y kabsat nga itiri daw ti balay. Nagtimek ni Mami Conchita. Si sasango idi ni Nana Miding ang katulong mi. Miding. Pumanawak man Jak kayat nga maulit. Ti pasamak idi. Nagpanawak man Kinunan. Maburburtya anak no anya ti kayat asawen ni Mami. Kayat ko hindi ti agdamag ngem na isan ek ti panagkita ken ni Nana Miding. Napadumog ni Nana Miding. Dinto nga kasla makaunget tilangan ni Mama. Nagtimek ni Manong Hector ket kastoy ti balikas na. Mama, mapantayon. Awanin ti adu nga sarsarita. Saanin niya nasken ti adu nga sarsarita. Aglalo agbiyahe ta. Kinuna ni Manong Hector. Sige. Ulitek Miding. Jak kayat nga maulit di pasamak. Edi siyak tinapan man ni Jibalaso tao. Saan latta nga nagtimek ni Nana Miding? Oray siyak jak met kayaten ti agsaludsud gaputa. Sigurado nga awanen ti tiyempo ni Mami nga mangsungbat no anya ti saludsud ko Manong Robert.
ta makalikuden ti lugan nga mangitulod ka na mami kani Manong Hector, iti mismo nga airpuerto. Nabati kami arut kani Nana Miding. Irikapi din ni Nana Miding ti Ridaw ti Balay. Ini nagtimek ka. Api nga kasjet ti balikas ni mami ken ka. Anya ti kayat nasawen. Adda ka di naramid mo amadi idi imon unang ipapan iti abroad wenno panagbakasyon ni mami di balasyo tao. Kinunak. Inyangad ni Nana Miding ti rupa na ket interring na digiti mata na kanya. Kasla makita kun numaan ni nawak nga adda ti manartaraigi dalwa kadagiti mata na. Api nga di ka makasungbat. Kinapi nga makasangit ka. Siguro adda inaramid mo nga dakes. Idita mapan di abroad ni Mami Conchita. Nagkimeg manen ni Nana Miding. Ket ditan Manong Robert nga intaring tingnan ti pimanaw iti sangwana ket nagturong daytoy iti kusina. Banag nga adadda nga nakaburburtya kuno jak amunoan niya dagiti paspasamak kaditi muno nga aldaw. Kapsat ko. Nupay kasta sa anak ko na nagunton. Nagdiretso ako niti kwarto kaputa kayat ko idin ti maturog. Irikaddag iti kwarto manong mangmangig ko pay laeng digiti karadaka diti kusina. Siguro itartarimaanen ni Nana Miding dagiti naaramat nga kagamitan iti kusina bayat ti panangrabi. Pilpilitek nga alaen ti turog ko. Iti dede ang undaway. Naulime ken ti aglawlaw, siguro adamit din ni Nana Miding, iti mismo ang kwarto na. Kinun ko na kitinakin ko. Engkar kararagak ti natalgid ko mapanagbiyahe da Mami Conchita ken ni Manong Hector para di pa nagturong dito Estados Unidos, Manong Robert. Ngayon talaga nga naatap ni Ridep saan niya umapayaw ni turog kanya, iti dede nga rabi. Mapampanunot ko digiti dua, ti kabsat ko ken ni Mami Conchita ngagbiyahe. Bimbango na ket intugaw ko iti kantrek. Iti mariknak nga kaslakayat ko ti uminom iti danon. Kinitak ti basit alamisaan iti sikik ti kantrek. Awan ti pagyanan ti danon. Saan niya na isirek dito eh. Kayat nga sawen nga nairuwar ket naugasan ket saan na kargaan tapno may subli iti pakaipipanan na. Timmakderak inyon nat ko ti bagik. Immaksawak ket nagdiretso akiri switch ti silaw. Kinalbit ko ket bigla nga naglawag ti aglawlaw when si bubukil ang kwarto. Ditoy nga inamang ko ti seradura. Ti seradura ti rikep ti ridaw. Pinuligos ko detoy ket inot aginuyod ko ti ridaw nga nangitunday ti panaglukat detoy. Nagturungak nga ro ti kusina tapnon ti kasta mangala akit ti dano. Anya na pan nakakigtot ko Manong Robert. Idi madanon ko ni Nana Miding nga nakatugaw iti may sakarig iti tugaw iti labisaan. Dito'y kabsat nga makitak nga malmalmes dagiti mata na iti luwa. Nakigtot iti madlaw na nga adda aket. Innala nati panyo nga adda iti bulsa ti dasterna. Pinunasan na dagiti mata na. Carlo, adda ka di masapol mo. Umayak ko uminom ti danon. Api nga di ka pa'y naturog. Ay. Saan ka makaturog? So nga, mayak nagtugaw dito eh. Api nga kaslag sang sangit ka. Anya ti sang sangita. Adda ka di malagip mo nga kabagyam. Wenno ka pamilya. Wenno adda mang sidsidiri ti konsensya. Natadem nga balikas ko gaputi saan na panang sumbat ti saludsud ko, idi makapanaw da Mami, idi samtam. Awan ti.
Pengargyag sang sangit ka. Maburburtsa anakin ka. Adda ka din na sakit mo, wenno. Anya? Awan. Maulit-ulit nga awan, Manong Robert. Gaputa jak mapilit ni nanamiding agsao wenno mangilawlawag kanyak no anya ti gaputi pagsangsangitan na. Nagdiretso ako ni tiyan ti refrigerator. Linukatak deto'y kitinatlak ti pagkarga kiti danon. Idi lumikudak ko makengkwanan, nagtimek ket kastoy ti balikas na. Carlo, inbalik ko ti bagi ket kinitak ni nanamiding. Apay, anya ti bagayo? Adda ka di bagam? Kinunak. Kasla umel nga di makasao upay nakaperring di kiti mata na kanya. Wen Manong Robert. Kasla umel adi makasao. Ngem, diretso ti panangkit kita na kanya. Nagsubliya kiti ayan na indisok. Tinalak nga, garapon iti danon. Anya ti mapaspasamak ken ka. Pangaasim. Maburibura na kiti makikita ken ka. Itala nga makita ka nga kastoy. Apay ngagsangsangit ka. Ay, awan kinunana ket linikudan nakmanen. Napaniti ayan digiti baso Manong Robert ket idagsubli ti ayan ko. Adda igem na nga baso. Alaem dito ita na paginumam. Sige, mapana kon maturong Carlo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kabigatan namanong aldawi di ti Domingo. Nalado ka rin mo iti kwartok gabuta awan met ti pamanak. Awan iti klase iti eskwela.
Nupay kasta gaputa, bakit tangan metten ti bukot ko agidid na. Rimwarak nga ruden iti mismo a kwarto. Nagdiretso ak iti kusina. Dito'y kabsat nga adan ni nanamiding, nga agis estimar. Bueno agi prepara iti pamigat. Nakasagana metten ti baso ay ti tasak nga pagtimplaan na iti kape. Agkape ka din, Carlo. Balikas na. When man, agkapeak man. Kinunak. Maan ninawam iti mata ni nanamiding. Tiyay, panagbalbalukog na iti kalub ti mata na. Mangipasimundaag nga intultuloy na tinagsangsangin. Kaya't kuman idin nga investigarin wenno pagpudwen. Ngayon, naigawid kong ti bagi. Kaasimet no pagsalutsudak man. Amangan mo talaga nga dati problema na. Kinunak. Madamdama pa'y imenan imbiso ti tasa nga yan ti kape, ti sango. Kaya't mo ka di ti bread. Huwag gayam ginmatang ti pandesaritay. Nasapa ka rin mo, kita pag-isungan lumabas ti agdo agad kaglakoy ti pandesaray. Kaya't mo wenno, mangitosa ti bread para kita. Sige, pandesal man nga ron. Inya sidig na ti supot ti pandesal ket indiso na iti abay ko. Wenno sango. Sana na paninala ti palaman ket ti bread night ket inya sidig na kanya. Mas daawak ken ni nanamiding. Napudno unay kapanag ti panagservina. Anyaman digiti kidawek talagang aramiden na. Laeng nga dalat tamit digiti pagkamalyan na nga banag nga pangungtak no pakengkuan. Bayat nga agkapkape ak matiltiliwak ti baket nga mangmatmatmat kanya. Nupay kasta sa angkulata na kinu-question kapungarod iti kaadamit ti marik na kini nga asiking kuana gapu ta maburburiburan ti langanan. Idi malpasa ka agkape imay manen ni masideg ket binagkat na ti no ti tasa. Kastamit kanyen paknina di dinausar ko. Kinalaban na ti garapon nga yan ti panaman. Inala na ti baso ket impan ni ti lababo. Manong Robert. Napanak iti hardin, ididay di agundaway wenno kalpasan ti panagkape iti kusina. Dito'y kabsat nga, inwaras ko ti panagkita. May ayo akiti lang ti hardin. Ti hardin, wenno garden ni mami, ket ninanamiding metlay, ti mangisistima. Ado ti sabong di ti masetas. Ken makita nga di ito'y ket manalalapsa. Ipasimudaag deta ti napasnek nga panang tartaripato ni nanamiding. Kadigidi ko. May ayo ka mangkitkita ka dito, ingem, agan anne ni kiti panunod ko. Tidyak maawatan niya aktuasyon, ti katulungan ni nanamiding, iniday ni nga gundaway. Nabayagak basi ti ayan ti harden. Aging nga nadlaw ko nga imasidig, ni nanamiding. Apingin may ka dito. Ay, may kukitain di kiti masetas ni mami. Amangan ta, mabebe akid-akid. Ada masaunay, no? Maperdi di kiti nga masetas. Ano arti aramiden? Agsibugak ko ma. Alaik ti hosta, agsibugak. Sige. Bayamon ta siyak ti agsibuk, mapangkalatan iti kusina. Alayam di hosta, siya kung ti agsibuk. Inala na nga rin tinakakunikon niya hos. Inennat na detoy. Ket iyawat na kanyak timurdong ti hos. Kabsat ko di ba nang yawat na itimurdong ti hos. Ditoy nga, iniggaman na di kiti imak. Carlo, kinunana. Inakal ko di kiti imak iti ima ni nanamiding. Apay,
Api nga kayat mo igaman digiti ima. Anya ayat ti mapaspasamak ken ka. Idi pa'y larabi nga maburbur tsa anak ka diti, gargaraw mo. Api nga di mo ipudno na anya ti mapaspasamak ken ka. Kinunak nga kasla makaungit. Nagdumog ket dita nga intaringting nan ti pimanaw iti ayan ko ken nagdiretso iti kusina ti katulong manuro. Kablawan tayo di ba nagbuybuya ni Edmalin Galisinao ken ni mother na nga Marianita Annolagrio dita Bacara, Ilocos Norte. Bayat ti panagsibsibug ko ka rin ni masetas ni mami. Adadda nga naburibura na. Wen kaksan. Adadda nga naburibura na. Dandanik malpas idin ti panagsibug when numasanap kundi ti masetas nga sibugan. Idita, nanggig ko ti timek ni Nanamiding. Carlo, nakasaganan ti pamigat mo. O sige, umaya ko. Napanak na ro diti ayan ti kusina ket talaga nga nakasaganan ti pamigat. May sa plato, ti masida, ti napoy, ti baso nga nakargaan ti dano. Nakasaganan. Oh, api nga di ka pa ila makigidda na mangan. Kinunak, mangan ka lang ta. Kaslaon ganas ko nga mangan. Mangan ka lang ta. Uray ka malpas ka kit ugasak to ligiti mausar mo nga panganan. Balikas naman kabsat ko iti day diapan nangang ko at dalatay ti medyo likodak asikika ni Nanamiding. When at dalat nga nakatakder nga kasla mangururay no at da imandar ko kenkwan. When no baliktad din ti sitwasyon ket kasla da gururay nga ibagana. Intuloy ko tinangan. Yan saan ko unay nga nakaado tinangan, gaputa. Kaliplepas ko metiti nga nagkape. Ken nga iti pantisan man. Timmak derak ket. Makamukan dita. Itariman mo di kita. Papana ko niti kwartok ta, agdigo siya. Sige. Balikas na. Dita kabsat nga, napanak na ro din iti kwartok ket tinanawak ni Nanamiding iti mismo a kusina. Makadigo sa kidin kada dakon iti mismo a kwarto wenno sangot ti sarming ngagsagsagaysay manong Robert. Idi matugtog ti ridaw ti kwartok. Carlo, ni Nanamiding. Nilukatak ti ridaw ket naibaskag ni Nanamiding. Nga makitam nga naliday wenno kasla magurburiburan. Ada ka di masapul mo, ada ka di ibagam? Ay, laik ko madigiti. Nagmurngam ta, aglabakon. Naglabakon tapno masapa kami nagpasida. Dahil school uniforms mo. Awang ka diti, ipanaba. Ada, aguri ka, mabitlain. Inalak ti dakkel nga plastik nga nakairgargaan di kiti nagmurngam. Nagsubliya kitayan na kitanda pa'y laeng ni Nanamiding. O deton, ikargam tumit laeng dita no manabaam ta. May pantumit laeng dito kwarto. Saan? Planchaik to pa'y idatap no. Nakasagana dan no sa remiti, mapamno iti eskwela. Kinunana, sige makamuka. Lumikuda kidin ngem. Nakamateder pa'y laeng ni Nanamiding nga nakaigim di plastik nga nagyan di kiti nagmuringam. Ada ka di pa'y ibagam. Kayat ko di agsulsulo, kayat ko di maturo. Kayat ko nga, tawagan to dumami no madamdaman no, kumusta na? Carlo, kinunana, anya ti ibagam? Ibagamon no anya ti kayat mo nga ibagam?
malagip mo ti saludsud mo di rabi di agrubat naman. Ti saludsud mo no, anya ti naaramidak abason, di mapanabrod ni mami. Wen kaya, data ti rugi ti naglidaya. Nga nakita kini rabi agsangsangit ka. Itay makariinga kitay bigat makita ka agbalbalukog di kiti mata. Anya ti pakainaigan ti balikas ni mami, iti paglidlidayam nanamidig. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-mist to igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Kaputing palagip na ti saludsud ko keng kuana, edi sardam nga panagrugwat damami. Nagka-interesa, Manong Robert. Dito'y kabsat nga pinalutput ko. Anya ti pakainaigan, ti balikas ni mami. Nga iso ti amok nga nangrugyan ti paglidlidaya.
Nagdumog ni Nanamiring. Inasitgak ket medyo ingatok ti busis ko. Apay nga di ka agsao. Idi pa laing rabi nga ununtunin kang. Awan nga pulos ti panangsungbat mo kanya. Anya ti mapaspasamak ken ka. Kino na? Inyangad na ti rupa na. Ket di takabsat nga. Agarubusen di iti luana. Kasla madudug iti tiriknak nga makakita iti rangalangana gaputag tagirgeren di iti bibig na. Ken di na pa yan mapunas ti luana. Pangaasim. Maburibura na kiti makitkitak na sitwasyon mo. Anya ti mapaspasamak ken ka. Carlo, panagkunak ket rumbengin na mama. No anya ti makagapuan. Agladladingit yun namin kinaya. Anya, pangaasim, di nakpaggagarin. Anya ti makagapu iti kasta nga rason o kasta nga sitwasyon mo. Ibagam ko maan. Carlo, siyak ti pudpudno nga inaman ako. Kasla akla natitileng iti balikas ni Nanamiring. Ken panangibagana nga isu ti pudno nga inak. Manong Robert, jak na annadan ti imak ket inigamak ti dua nga abaga na. Hanya ti sasawem. Anya ti nangidurun keng katapno alilawin nak. Apay nga ibagam nga sikat ti pudpudno nga inak. Carlo, anak ko. Di mo ka di makita nga adayo unay ti edad mo. Iti edad ni Ma'am Conchita. Di mo ka di makita nga kasla saan nga akma nga isu ti ina. Gaputan na tayong atin. Manong Robert, saludsud ko dahitan iti bagik. Iti nabayagi na panawen. Nga kasla saan nga umiso nga ti edad ni Mami Conchita. Ket isu tinangyanak kanya. Pangaasim. Agsarita ka. Ilawlawag mo ti imbagam nga sikat ti pudpudno nga inak. Kasto iti pasama ka na ko. Idi aktibo pa ilang iti serbisyo ni Sir Wilfredo. Masansan idi nga mapan-abroad ni Ma'am Conchita. Panpanawan na. Gaputa aday ti negosyo idi nga nakipagpunan na. No naduma agyawid ka riti, nagduduma nga produkto manipod balasyo tao, ket mailako nito eh. Agap-apa da idino, kasta nga agrubwat ni Ma'am Conchita nga mapan iti Estados Unidos. Gaputa ti kayat ni Sir Wilfredo, kitagintiglat nandito eh. Adda idi nagsurok nga duatawen nga saan na nagaw-awit ni Ma'am Conchita. Banag nga nariknak ti panagliday ti asama na nga ni Sir Wilfredo. Dita anak ko nga dita nga agsaet ti panagsarita ni Nanamiring. Dita nga anya ti napasamak iti kaawan ni Mami Conchita. Rinamesnak ni Sir Wilfredo. Dududwa kami iti pagtengan. Rinamesnak anak ko. Na ulit-ulit nga panagrames. Na ulit-ulit at tinagikwanak. Na ulit-ulit nga inikutan na ti kinababae. Nupay na Jack na gayatan. Jack na gayatan na mabukil ka. Ngemsi ka ti bunga ti panangramrames kanya ni Sir Wilfredo. Naamuan ni Ma'am Conchita deta nga pasamak. Nupay kasta. Nagpanunot
Ket kastoy di kiti nagbalin nga, desisyon na. Gapu iti daw ni Sir Wilfredo nga saan da kapag talawen. Dita nga, inawat na ni Ma'am Conchita, ken kas namit titkik ka. Inrehistro da ka nga kas anak da nga pudpudno, no pay adda idin ni Hector nga anak da. Dito'y nga idi, pumusay ni Sir Wilfredo, iti tawin mo nga dua. Naudi nga kiddaw na kadagiti agina nga Conchita ken Hector. Ti panagtaligad mo ditoy, wenno panagtalinaed ta ditoy. Ngem nagkondisyon met ni Ma'am Conchita nga kayat na nga agtalinaed ta ditoy. Ngem masapul nga maibaga nga isuti nagtaudam wenno inam. Kabsa ti daydi nga naamwak, kasla agluluken tirik na. Wen manurure. Isumit lagayam nga dariti mariknak nga, kasla sa anak nga kaming deti nga pamilya. Aglalalo iti panagsarsarita ni Mami Conchita. Lukas ta nga bugbugkawak ni Nana Miding, wenno pagungungtak. Awa na pulos ti mauray ko apa ng kondenar na kanya. Malaksid ka ni Manong Hector nga itinaminsan. Ket balikas na nga, arig na inamon, no edad ti pagsasaritaan. Saan mo kumamit unay nga pagsasauan ka dahil saan na siya. Nga mawa na pulos ti panangipagar ko, nga iso ti pudpudno nga inak, Manong Robert. Inasidgak ni Nana Miding. Kiti di asidig ko keng kuana, inarakot na. Anak ko, nabayagin niya agtutuo ka. Nabayagin niya ipintura, tiiliw ko nga mga rakot ken ka. Nga magtungtong palaklaeng iti nagtutulagan tapno saan da kapag talawan. Awanin ti laban ko, gaputan na i-restron niya si Kati Ama kininan. Ngem jak malabanan to iring na. Uri no agtalawak doon. Lakit di, naamuha mo. Amumon no anya ti pudpud no akinataom, Carlo. Dungdungweng kaunay anak mo. Uri agkakadakes di iti balikas mo kanya. Jak maaramid niya si Kakit Buraek. Jak maaramid nga si Kakit talikuda. Uray bunga nakatibasol, wino bunga nakatipan nakaidadanes ti kinataok keng kinababae. Patpatgen ka unay, anak ko, Carlo. Jak nasarkedan, Manong Ruben. Wen kabsat, inarakop kumet ni Nana Miding. Pakawanin nak no nagbalina ka nagubsang wenno naunget ken ka. Nasa bidungan tirik na. Namati ak nga ti kinataok ket nabalkot iti kinabaknang. Gayam, nabalkutak iti kinadatdatlag. Naaramidak babaen iti pan nakaguntaway. Kagurak ida. Kagurak ida no apay nga inlimed da ti pudpud no akinatao. Agyaman hak. Agyaman nagtadda ka. Agyaman nagtadda ka nga nang sungbat iti naundayon nga sa lutsod dito'y kaunggak. Bayat ti panagin inarakop ni iti pudpud no nga inak Manong Robert. Nariknak ti bara ti bagina. Wen kaya rigak idi ti kasla manadaga, nga ububaen ti pudpud mo nga ina. Mariknak ti bara ti bagi, ti ina nga nagtaudak.
Nagdanggay kami nagsangsangit tinipudpud no nga inak kanina namiding. Nakadagitin mo una nga aldaw ket arig na inrurumen ko manuwe. Kabigatan na kabsat dituyen nga nagtawagak ken ni Mami Conchita tapno tikas ta palawlawagak tinaamwa. Daytoyen ti sungbat ti nangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kasanganan niya ituloy tayo di surat ni Carlo. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, darigrik na inyo apo iti bagiyo ket kayo iti magikonsultar iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong ti siyudad ti Lawag. Babaeng ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga agnanay di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Naada digiti construction assistance nga kasapulan nyo papagayam, mabalin na kayo a Serbian, iti naing kalintigan na presyo. Babayan ti panangimaton, ti agtagi ko nga ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, tapno urnusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Babayan ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Kabigatan naman ng Robert, tinawagak nga talaga ni Mami Conchita. Simungbat, ket dito'y nga inyip kaskoti,
kaslapan nakagurak kinpana. Apay ngayon limed yun ti hususto nga kinatao. Apay ngayon nalilaw da kiti na undaya panawen. Imo na nga balikas ko kinpana. Simong bat ket kastoy met ti sumbat na. Talaga nga saan na mapagtalkan wenno saan na matakdiran ti na pagsasaritaan ni Miding. Itataam mo mon Carlo ti hususto a kinatao. Anya ti desisyon mo. Pumanaw kayo kadi iti inam, ket panawan nyo dito balay nga ayan nyo idagdama. Makamu kayo. No pumanaw kayo, siguraduen nyo nga isarayo. Tano sumang petak nga adu di kiti na perdi ti unig ti balay. Isak lang ko ti inam. Ibaga ka nagbebea, wenno pabasulik nga iso ti nagtakaw. Itataam mo mon ti hususto a kinatao. Nga bunga na kati saan nga umiso a relasyon wenno panakikabit ti inam iti mismo nga asawa bunga na kati baso iso nga awan ti panangkelgakking kano pagsasauwam ti inam tapnon ti kasta marikna na ti saem ti inaramid na balikas nga naggapo iti bilang ko nga ina. Ngem apay nga saan nyo nga inpudno kanya, ti hususto a kinatao. Sinalwadan mi ti nagbali na karimi iti Daydi Wilfredo. Kay kanda ka ti importansya, saan mi nga pagtalawin ti inam, aglalo ken. Ken uri pagtalawin mi ti inam, talaga nga agpatik ka. Gaputa di nakakabalinan na talikodan. Sipod na iwanak ka aging gana nga nadan katipuon. Ti inam tinang tagibiken ka. Ngemidita, amumi nga amumon di kiti pasama. Inala ka niti kwarto. Inala ka na maturog iti kwarto. Ngem ni pay laeng miding, ti umay mangistimar kay ka. Kagurgura ka. Kadagidi mo nun ang aldaw. Ngem diya ka mo. Nasursuro ka nga impateg. Nasursuro ka nga impateg gaputa sikati lamina ti lalaki nga inayat ko. Sikati nangitao ni tilangana. Iso nga, nagbalin nga da, paset mo iti puso. Ngem gaputa amumon ti husto. Agdesisyon kan para iti bagim. Baka amukan Carlo. Kinunana manong Robert ket tinidepnan ti telepono. Naglawag ti amin, dito nga nagtulag kami ti inak. Nga ni Nanang Miding. Nanangin ti nagbalin niya awag ko, ken nagbabawyak na iti kinapuspag ken kinatangsit ko ken ka, ken ko ana. Nagtulagan mi nga, agnaed kami latta iti nasaong nga balay. Ket ito dumteng digiti, pudpudno nga, agkapamilya, wenno akin balay. Isuntun ti panagdesisyon mi kanakuana. No anya iti maaramin. No kayat da kami nga pagtalawin, agtalaw kami. Ngem may sa ti masigurado kon iti Daydi agundaway, Manong Robert. Jakon kayat ti agbyag, nga mabalbalkot iti kinadatdatlag. Mapana kon iti kinapudno, surutek ton, ti pudpudno nga inakta. Kalpasan ti dandani inem abulan, Manong Robert. Nagawid da Mami Conchita ken ni Manong Hector. Ket ditoy nga nagririnupan rupa kami. Ni Manong Hector ti nagdesisyon nga awan ti pumanaw iti nasaong nga balay. No adda karbingan na nga agtawid ket adda kanumet karbingan. Gaputa anak met ti amana. Wenno agkabsat kami ti ama, nga magduma kami ti ina. Nirespetar ni Mami Conchita ti desisyon ni Manong Hector. Ngem nagsubli isuna iti Estados Unidos. Wen kabsat,
Taltalo kami nga nabati iti nasao pagtaengan. Ngem nagbalinen nga na urnos ti sitwasyon. Kaasi ni Apo Dios sinuportaran na klata ni Manong Hector iti panagadal ko. Ket na iturpus ko ti kurso kas komersyo. Idi agdama Manong Robert agtrap-trabaho akon. Mabalin nga kadito sumarsaro ng aldaw ket agretiro agtumenten. Si bibiyag pa'y lati inak nga ninanamiding. Ngem, medyo nakapsuten kapsat. Sipud na amuak nga isuti inak. Inpatig kumit. Impatig ko kit nagbabawyak ti kina bastos wenno kinakuspag ko kay kuana. Kadagiti mun unang aldaw. Ket sapay ti Dios, Manong Robert. Tamay kari ti kiti naramid ko tapnon maugasan. Ti adu nga basol ko ken inanang ko. Pagayam ko dituyen nga gibusak dito'y surat nga nang ipalaunak ti napalabas ko. Agyaman na kiti anus mo nga nang ibasa. God bless you, more power to your program ti napalabas. To'y pagayam mo, Carlo. Pagayam ko, Carlo, thank you very much, Met. Ito nagsurat mo, iti programa tayo ti napalabas. Kasla di nakapapating en pudno deti pakasaritaan ti biyag mo. Ket siguro agyaman kay ti Dios ta nadaan to red ti inam nga naipudno ti usus to apasama. Tano saan na nga ipudno amangan no tay kunam nga agbibiyag ka nga nabalkot iti kinadatdatlag wenno saan mo nga nga gusto no anya ti nagtaoda. Siguro nakemmet laeng ti Dios nga malawlawagan ti tunggal maysa kada kayo. Kapno ti kasta, aglawag ti saludsud mo iti bagim nga nabayag nga di mo nasapulan ti sumbat na. Ulitek pagayam ko ti agyaman iti panangipaset mo iti dito yung pakasaritaan ti biyag mo iti programa tayo ti napalabas. Dito nga rin papagayam nga agpakada kami para iti programa tayo ti napalabas. Ipagayam yo Robert de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.